Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Green Sabana. Sahabat, pagi yang cerah ini kita akan melakukan perjalanan ke Pantai Jolo Sutro. Pantai Jolo Sutro terletak di Kecamatan Wates, Kabupaten Blitar. Kita berangkat lewat jalur PLTA Wlingi Raya, Selatan Wlingi Raya. Kemudian Kedung Wungu, Rejoso, Binangun, Wates, Jolo Sutro. Memasuki area pegunungan, view-nya oke banget. Menempuh waktu perjalanan 1,5 jam, kita sampai. Tidak lama, sahabat. Fasilitas lengkap, mulai MCK dan warung makan semua tersedia. Parkir luas. Cuaca mendung disertai gerimis. Teman-teman sudah pada mendirikan tenda. Ombak pada hari ini lumayan tenang, sahabat, sehingga kita bisa bersantai di dekat air. Di sini yang dominan jenis batu hitam, sahabat. Lain halnya dengan Pantai Serang, Pantai Tambak. Di sana batu kapur, batu putih. Thank you.
pantai yang sebelah timur. Kebatuan. Kebatuan ya. Dan ini adalah pantai yang sebelah barat, Bukit Batu Hitam, dikelilingi bukit pepohonan, view yang sangat indah. Pantai Jolo Sutro sangat luas, sahabat. Lumayan bersih dan pasirnya kecoklatan. Sekian dulu apa yang bisa kita sampaikan. Semoga bisa menjadi referensi para sahabat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.